Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Imaynalla kashanki, maypitaj qan tiyakunki, maymantataj jamurinki, imataj sutiyki kashan tiya, allin tarde kachun tiya. Sutiyki maykantaj kashan? Noqa? Ari, sutiyki. Noqa Laureana sutiymi noqaqa. Apellidoykiri? Pilata. Laureana. Ah, Laureana. Doña Laureana. Doña Laureana, a ver, imaynataq kashanki qan? Allillanchu kashanki? Kay puriykacharispa maymantapachataq hamurqanki? Ima horastaq chayamunki? U ima horastataq paqarin hamurispa karqanki kay Presto llaqta ukhuman? Chaymantaqmi paqarin hamunchapiri. Paqarin hamunchapiri. Paqarin kashayku mana ripusayku. Maypi tiyakunki, doña Laureana? Noqa Chimurillo. Ah, Chimurillo. Mayqen Wayllapampa Centraliapi, no eh? A ver, don Teokuta tapurisunchik. May Centraliamantataq kanchis qankuna? Noqaqa Teodoro Teodoro Noqaqa Wayllapampa hap'iymanta Altamanta kani chaymanta Chimurillo tiyani chaypi noqa. Chaymanta. Ima horasta puririmurqankichis? A ver, mayk'a hora puriytaq kay Prestoman kashan kay Wayllapampa Centraliamanta kay Presto llaqta ukhukama? Imayk'a horapitaq chayamuspa karqanki, don Teodoro? Kunitanqa manaña atikunchu machuyasqanman hinacha kinsa horapichá casi chayamuni. Chantaqa ma karupichu kashanpas, pero accionista chay kunanqa as machuyasqanman hina mas atikapunchu kinsa horapiqa chayamunipuni. Ahina kashan don Teodoro, pero kunitanqa mana jovencito hinapuniñaqa puriwaqchu, kashan hasta wawamanpacha purisqanchis, pero kunan machuyasqanman hinaqa mana atikunchu apurayllata purinayki, descansaspa descansaspapuni alliwan purinki. Hinallataq q'aya kutipuspa kanki, ima horastataq kutipuspa kanki, don Teodoro? Chaymanta q'ayaqa tutamanta nisqa llanulla kayman kashan kay tuta noqa ripusasha chaymantaqa noqaymanqa 5, 6 imaraq chayapusaq noqa. Chakiwan purini noqa kay horanta mana puntaman yanqa karupi rini chayman yaykupunallata ukhu wasiyman karullata yanqalla chakillapuni cheqanta chayarqapuni chakiman rispa. A ver, don Teodoro, imayna kashan llank'asqayki, llank'asqas kashan kunitan chaqras, imayna kashan qhawarisqayki, imastataq puqurichanki, imastaq parawan saqichikunku, u lograspachu kashanku, a ver, imastaq llank'asqayki puqurispa kashan, hasta papapis, sarapis, trigopis, imaynataq qhawasqaykiman hina kashan, don Teodoro? Kunitanqa phuti chaqraqa kashan, chaqraqa kashan sara waki waki hina phuñirikunashan wakinqa hinapi ch'akipushan, trigopis qhipanishtañataq noqa llank'arqani unqurasqa kaykurqani chay hinapi chay llampu lastimarqani triguqa karpan mana karpashanpunichu mujunpis mana karpanmanpunichu, papapis ukhupi churasqayqa lastimayllata ch'akipushallantaj kantusnin ch'akipunpuni chay hina kashan phutiylla kashan kunitanqa mana chanta sapa watata allin llank'aj as ñanpi kajtapuni llank'aj kani runallan as qhiparquni chaypi chay hinalla. Papari imayna kashan, don Teodoro? Papaqa p'achalla lluqsiyninpi kasharqapis ch'aki kajtin mana hallmarqanichaschu hinapipuni kashan kashanpis yurita pero mana ch'akipushanpuni kantusninmantaqa. Chanta kay miskhapi churakurqani chay anchas karparin chaysi kasaqcha nispallaña kaykachashani. Kunan chay anchas churasqa nishani kay qhipan semana yakitu kan chay. Ahina kashan, don Teodoro, yakitu kajtinqa atinki churayta, chayqa astawan qhipitapaqqa lluqsispalla kanqa, pero chaykamataq mayta llank'asqay kajaninki chaytaq kanqa chaykama alcanzachinki, chaykama lluqsispa kanqa tal vez yakitusniyuq kaqkunaqa chayta aprovechanqanku papa churayta mishkhaspi, Kunan mayk'amantaq papa wicharisqa kanqa, pero mana ancha papa puqushanchu. Don Teodoro mana kanchu ñaypaqta hina, ñaypaqta llank'aq kankichis Wayllapampa centraliapi ashkhasta ashkhasta allaq kankichis, pero kunanqa mana kashanmanchu casi tukuypata hinaqa maypis ñaypaqta churarikurqanku chaykunitaqtaqa karishan ninku, pero mana chayqa ancha ashkhapunichu kanqa. Mana ñaypaqta puquchirqankichis hinatapunaqa kanmanchu, pero kunanqa casi tukuy piensanqanku yakituspi kaqtinqa churariyta mishkhasta, qanpis tawlis churariyta piensajanki kay mishkhas kaqkunata, chayqa tukuy mishkhasninta llank'arispa kanqanku don Teodoro. Ari, ari, chayta ñuqapis pensashanikuni yakitu kashan chay patapi allanikunalla tapuq ñanpi allani chaypi chay kusimpi kajallanchis ch'amisni chaymantacha ruwarpayman ñawpaqchu kanqa ruwarisqaña kashanpis chayta ruwallasaqpuni chay chaypicha churana kanqa chay Pascua pasawqa chaypicha churakuytapuni yachani hasta puqullanpis machiripis imananchu chaypi ari chanta churasaq nishani kunanpis ma imatataq chay hina kashan tiempo churakuna kanqa kunanpis kaymanta mujuta akllarini chay churasaqpunicha nishani yakitu kashanpuni chay ñuqapi patapi waqtaq mishka ukhupiqa waqtaq wawas apakamunku chastu chaywan saritatapis parlarini yaqha llank'aspacha pero chastu allinllataq kashan pero charinqa kay. Ahina kashan don Teodoro, quizá papitatapis saritatapis churanapaqqa, trigotapis churanapaqqa, cabritasta, ovejitasta uywanchis campopiqa. Hasta kunankamachu cabritasta, ovejitasta uywaspa kashankichis o manañachu atikun uywaspa, porque uywaqa purin manaña kallpayuqqa manaña atisunmanchu lomapi puriytapis, pero parapipis, chiripipis, ruphaypipis manaña atisunmanchu jovencito hina, pero imaynataq kashan chanta ovejamanta astawan wanito nisqaqa astawan mejoresta puquchin tukuy imata allinta llank'asqaqa don Teodoro. Ari, chayta karishanraq ovejita cabrita chika pero manaña hinañachu paykuna machuyapunkutaj imanapis ma purinankutañachu purinku pisiyachu pishanipunichu winkulpay niwashanku mama niwashanku ñuqa pero chay wanituwantaq imapis puqushanchis kunanpis chay wanu jich'asqasqa mana as umiyutachu apaykullantaq imamanpis as manaqa chhika sentirinpis as chay mana wanitu jich'arisqaspaqa astawan imajtinchus chhayna nispaqa wani yaqachu wanuqa umiyuta apaykullantaqmi. Ahina kashan, ariya, a veces kallantaq chay, pero chanta pero oveja wanito astawanpis papatapis mana nimaysito q'ulluta mana hayata puquchin, pero mana oveja wanuwan llank'asqaqa abonollaqa kay llaqtamanta puquy apamunchis puquchiy munaspa, pero abonota as parece haya puqun papapis, mana kay oveja wanuwan hinapunichu puqun, pero oveja wanuwan astawan mana q'ulluchu mana hayachu astawanpis chanta llank'anki papata allanki watanman sarata llank'anki astawan allin puqun. Qhipan watataq trigo llank'anki puqullanpuni, pero chay mejoran, sino mana oveja kaqtin mana cabra kaqtinqa mana wanuyanchu hallp'ata nimata don Teodoro. Manaña puqunñachu chay mana wanuta ruwarasqaqa pachan llimphu q'ajarapun hinitapis phirupis imapis kallpapiri watanman watanmanpis usqhaylla phirupis kanpuni machuqa usqhaylla qaynatapis phiru karqa ñuqaq chay wasiypa pampapi kunan puni phallarparishan phiru qhipanistapuni llank'aruni chay yachani nishallani ari ajinalla kashan. Ajina kashan, ajina don Teodoro, pero casi tukuypata hina kashan, mana qhampallatachu, casi casi tukuy lado. Ari, ari, hinapuni kashan, hinapuni kashan chayna llank'ananchista qunqapita qunqapishanchis atisqanchistaqa llank'akushallanchispuni solo mas phallarparishan chaylla pero ma imanasunñataq ña phallarinña imanantapis aguantanataqsi kanqa pero. Ajina kashan don Teodoro, ima rato kamallapis kachun, ajina kutirimuqtiyki parlarikullasunpuni, a ver imaynatataq kawsakunchis unaymantapacha llank'aspa kawsakunchis campopi, mana kanchischu ñuqanchisqa karu llaqtasman ma atikunchu riy, a veces risunmanpis ma venisunmanchu, pero si kanchis kay campopi yachasqa kanchis y kawsakusun hasta mayk'aqkamas kasunchis wasinchispi imaynatapis llank'ana patapi llank'akuspa kay culturasninchistapis sigue ñaypaqman apaspallapuni kasunchis, ima a veces fiestitastapis imatapis ruwanapaq yachasqa kanchis hasta desde unaymantapacha, kunanqa kikillapunicha mana qunqapusunchu chaykunastapis. Ima ratokamallapis kachun don Teodoro. Ari, ajinapuni mana qonqapita qonqapishanchis chayna imitastapis yachanchis chayna ruwakuyta chaytaqa mana qonqaymanqa churashanchis ima wawas imajpi kajtinkupis apurashanchis, en fin, imaymana ajinallapuni kana kashan pero kay ñanpajman rinapajqa ima imatataj nasunchis icharis ari chay jinalla kashanman noqamantaqa. Ya, don Teodoro.